Tere hommikust! Kell on 6:15 ja jalutan eestipäraselt hääldades kohast nimega Tradajos. Ei tea, kas siis hispaania keeles on äkki Tradajos. Ööbisin sellises kohas nagu Casa de Beli, mis oli iseenesest väga mõnus, selline väike kohakene. Sinna juurde kuulus ka nende restorani osa, kuhu siis inimesed tänavalt said sööma tulla ja seetõttu oli aias ka väga suur ja päikse käes olev istumiskohad. Sain oma riided ära pestud, on nädal aega küll käsitsi ja seebiga pesnud, aga ikkagi seda nii puhtaks ja nii mõnusat lõhnavaks ei saa kui pesumasinas. Seega sain need selle 9 euro eest ära pestud. Kokku see protsess kestis 3 tundi ja mis mina tegin, oli see, et sain oma kätega panna pesumasinasse. Ülejäänud kõike tegi baariteenindaja ehk ka ühel inimesel oli siin mitu rolli. Ja pärast õhtusööga lihtsalt läksin ja võtsin kausist oma ära kuivatatud riided ja oligi sellega ühel pool. Kohtusin siin ühe Soome paariga. Pole ennem ühtegi soomlast siin Caminol kohanud ja ma arvan, peale nende kõige lähemad kohad on olnud kas Inglismaa või Hollandist, kus ma kedagi olen kohanud. Mees on samamoodi tarkvarainsener nagu mina. Naine on turunduses, seega teoreetiliselt meil ühiseid teemasid võiks olla. Ja huvitavatest asjadest võib välja tuua selle, et mõlemad tegelevad langevarjuhüpetega. Mees on teinud kokku vist üle 900 hüppe ja tegeleb muuhulgas ka base jumpinguga. Naine vist kuskil 500 tuuris ja iga aasta, kui teletornil on sünnipäev, siis sealt toimub base jumping, ehk siis nad võtavad oma campervanni, sõidavad Eestisse, tšillivad siin paar päeva ja siis hüppavad teletorni otsast alla. Tänase päeva plaan laias laastus on 2 valikut. Kas vist oli koha nimi mingi Hontes, mis on 19 kilomeetrit, mis on nagu vähe suurem, või siis oli Castro Jejits, midagi sarnast. Jälle hääldan täiega valesti, aga pole hullu. Ja see oli 28,8. Et sealt edasi suuremad kohad jäävad juba 40+. Ja alla selle on ka mõni koht, aga siis see distants on alla selle esimese Hontese. Alla selle on siis väiksemad kohad, aga siis see päevadistants saab jälle liiga lühikene. Ehk vaatame jooksvalt. Sööme nii nagu alati kuskil kohas hommikust. Teeme ära need hommikused YouTube'i protseduurid. Ja täna enamuse päevast tõenäoliselt kõnnini olen ka üksinda, seega saan täitsa iseenda järgi valida seda tempot ja kuhu ja kuidas ma kulgen. Tegemist on esimese 1,7 kilomeetri peale jääva Rabe de Calzadas külakesega, millest meie tänasel hommikul jalutame lihtsalt läbi. Selline platsike ja ööbimiskoht siis vahetult ennem linnast välja jalutamist.
nii kui sealt viimasest linnast läbi tulin, siis järgmised tund aega on olnud täpselt selline vaatepilt. Põldude keskel kauguses on tuulikud. Ja ütleks, et ta on üksluine, aga selline huvitavalt samasugune. Ütleks, et see on päris ilusa vaatega pingike. Istud siin ja vaatad üle oru. Kusjuures, kui varasemalt olid külad ehitatud alati kõrgematesse kohtadesse ja meie tee läks tihtipeale orgude selleks, et ronida üles künka peale külla, siis vähemasti see küla on täpselt keset orgu. Olen jõudmas külla nimega Hornillos del Camino, mis on minu jaoks 9,4 kilomeetri peale. Siin küla keskel on üks veevõtukoht, mille tipus on siis kukk. Ja lugu on siis selline, et külarahvas olnud olla siinsamas kohe kõrvale jäävas kirikus palvusel. Ja sellel ajal olla Napoleoni sõjaväelased siis külas teinud puhta töö ja kõik kanad kuked ära tapnud, omale kotti pistnud ja tahtnud linnast välja hiilida sellega. Ühel hetkel jäid nad aga külarahvale vahele ja külarahvas hakkas neid siis pinnima, et kuidas siis see lugu tegelikult on. Sõdurid küll alguses eitasid seda, aga selle peale üks surnud kukk olevat ellu ärganud ja kirema pistnud. Ja seetõttu ka sõdurid siis oma ilmselge valega vahele jäänud. Ja seetõttu ongi siis siin selline veevõtukoht ja seda troonib siis kukekujuke. Mina aga jalutan siit külast edasi. See kell on 8:38 ja need söögivõimalused on siin täpselt sellised, et eespool oli üks väike toidupoeke, mis ei ole keskendunud küll söögile, aga seal mingisugust võikut oleks saanud. Siis üks baar-restoran, mis siin on, see avatakse kell 9, kell on 8:40. Ja järgmine koht, kus on vähemalt kaardi järgi selline toidumärk ja oleks lootus süüa saada, on 18. kilomeetril. Ehk praegu siit natuke 9, 18 ja natuke vähem kui 10 kilomeetri pärast. Ja ma arvan, et selleks ajaks kell on umbes 12, mis ongi hea lõunaaeg. Ehk et ma liigun siit edasi. Kõht küll natukene koriseb, aga sellest ei ole lugu. Olen lahkumas siis Hornillos del Caminost ja järgmine koht on 5,5 kilomeetri pärast San Pol. Seal küll vähemalt selle legendi järgi, mis mul on, süüa ei saa. Aga vaatame, mis seal siis on, kui sinna jõuame. Vahepeal on tund aega mööda läinud, kell on 9:30. Mis on muutunud, olen välja otsinud oma jälle hullult moodsa, aga see-eest mõnusa kukla kaitsme. See Nokamits on, ma arvan, olnud siiamaani üks parimaid ja kõige rohkem kasutatumaid oste. Olen üles keeranud oma pikkade pükste sääred, aga maastiku mõttes ei ole väga palju muutunud. On endiselt selline roheline viljapõldude keskel
natukene on sellist künklikku ja vahelduvat vaadet, aga suures osas praegu tegeleme ikkagi veel sellest eelmisest orust välja ronimisega. Ehk tee on läinud peaasjalikult ülespoole. Aga ma ei ole meelega veel käimiskeppe välja kookinud, lähen rahulikus tempos. Mida vähem on neid kasutan ja mida rohkem oma kehaga tööd pean tegema, seda parem on see ka rasvapõletus. Ja arvestades, et päris palju on siin sellist saia söömist, siis tuleb kasuks. Jätame need käimiskepid sinna Galiitsiasse, kus maapind on võib-olla natukene rohkem mägisem ja mingisugused suured tõusud on meid seal ka teadaolevalt ees ootamas. Ma arvan, et Meseta on nüüd ametlikult saanud alguse. Ma olen suhteliselt kindel, et see seal keskosas muutub, aga vähemalt esmamuljed on küll sellised, et see ei ole nii igav, kui see giidiraamat väidab, et ta on. Seal öeldakse, et tegemist on üksluise teega, mis läheb põldude vahel. Ma arvan, et see oleneb, millega seda võrrelda. Kui võrrelda seda Püreneede mäestikega või mis seal eespool, no siis on kahtlemata üksluisem. Aga võrreldes näiteks nende motivatsioonisirgetega, mis meil on Eestis, on siin palju rohkem ja rikkalikum see asi, mida vaadata. Et vaatame selle suunaga, kuhu poole siis mina lähen. Et siit näeb väga kaugele horisondile, silmapiirile on erinevad nii-öelda kihid selles vaates, et on lähemad nõlvad, mis sa näed ja siis on kaugel on siuksed helesinised nõlvad ja seal on tuulegeneraatorid. Teed lähevad erinevatesse kohtadesse, siuksed lapikesed. Värve on minu meelest rohkem tee äärtes, kui on Eestis. Aga võib-olla ma selle tundega ka eksin, lihtsalt praegu on selline mulje, et siin on moonid kasvavad, natuke punakad, kollast ja igast muud kraami ka siin veel. Vastab jah tõele, et sa seda teed näed kaugele. Aga no, minust Eestis vähemalt see Oandu Ikla, mis ma tegin, see on ikka oluliselt üksluisem. Just vaatasin kella ja mõtlesin, et kell hakkab peaaegu 10 saama, et arvestades oma tempot, kuskil peaks siin olema see 5 kilomeetri külakene. Ja kui vaatad otsa ette, siis läheb pikk tee, ma mõtlesin, no paga, nii aeglaselt ma ju ikka ei kõnni. Aga mis välja tuleb, siis siin on niimoodi, et lähed ja siis need külad on orgudes. Ehk et siis kõnnid tükk aega, kuni põhimõtteliselt viimase hetkeni ja siis põmm on langus ja hopsti oledki küles. Ja noh, siin ongi näha, et 800 meetri pärast on San Polli alberge ja küla ma veel ei näe. Ma arvan, et see küla on täpselt niimoodi, et kui ma lähen siit alla ja keeran ümber nurga, seal mõnda üksikut maja on kaugemal näha, aga ma arvan, et see küla on meil siin allpool peidus. Uurisin nüüd natukene rohkem selle kohta, et miks ikkagi on nii, et esimeses kolmandikus seal Püreneede mäestikus on külad ehitatud küngaste otsa ja siin Mesetas on need ehitatud orgu. Tuleb välja, et see põhjus on eelkõige sõjaline, et see Püreneede poolne ots on olnud väga ebastabiilne ja pidevalt käinud seal kogu aeg mingisugune möll ja kraaklemine. Ja siis künka otsa ehitati peamiselt
kaitse-eesmärkidel, et sinna on raske rünnata, sealt on hea ülevaade ja nii edasi. Teiseks, kuna need künkad on siis seal võib-olla selle võrra suuremad ja need sademed koonduvad orgudesse, et siis seal olla olnud hästi niiske, soine ja üleüldiselt selline ebamugav. Meseta vastupidi on ajalooliselt või see keskosa olnud palju stabiilsem, rahulikum. See on palju lamedam. Ta on ikkagi selline künklik, aga võrreldes Püreneedemäest ikkagi lamedam. Ja külad pigem koondusid just nimelt vee ümber. Ja see vesi loomulikult oru põhjas on seda oluliselt kergem leida kui kuskil küngaste otsas. Ehk et siis külad on siin Mesetas kõik orgudes ja tõenäoliselt seda me võime siis siit edasi oodata, et tükk aega jalutame, külaga mitte midagi näha ei ole ja siis ops, põmm, 500 meetri pärast läheb tee alla ja küla on seal orus. Nii, aga nüüd ma olen jõudnud siia San Polli juurde, tee läheb otse edasi, aga siin on väikene kõrvalpõige siis külla sisse. Mina sinna minema ei hakka, aga seal külas on selline legend, et seal on mingisugune kaev. Ja legend siis räägib seda, et kõik palverändurid, kes sealt läbi käivad ja oma jalgu selles kaevus leotavad, et siis kõik nende jalamured pidavad ära kaduma. Ma ei ole väga kindel, kui palju on tegemist sellega, et see kaev või purskkaev, mis iganes seal on, niivõrd väga eriline on, kuivõrd sellega, et kui sa jalgu hoiad külmas vees, siis on suur tõenäosus, et sul hakkab väga palju parem kui juba puhtalt sellest. San Pol oli siis minu jaoks 14,9 kilomeetri pealt. 3,1 kilomeetri pärast tuleb veel üks natukene väiksem koht, nimega mingi Castellano, vist oli mingi Nostra. Ja pärast seda, siis veel mõne kilomeetri pärast, tuleb natukene suurem küla. Ma plaanin sellest esimesest siis läbi jalutada ja vaatame, mis seal järgmises suuremas külas pakutakse, mis peaks minu jaoks kuskil 18 kilomeetrit tähistama. 1 kilomeetri pärast lubatakse hommikusööki sellises ilusas värvilises kirjas, nii et võib-olla teeme selle hoopis selle esimeses linnas. Ma arvan, et see söögikoht, mille silti me nägime, võib olla see seal, mis on kahtlemata natukene erinev nendest restoranidest, mis siiamaani on tee peale jäänud, või õigemini kohvikutest. Ja tundub rohkem selline kodumaituse stiilis olevat. Tegemist on siis albergega ja ka baari restoraniga. Siin on näha, et we are open, coffee, breakfast, vegan optionid, mis mind nii väga ei kõneta, aga tundub, et siin on valikut. Seega lähme vaatame. See on esimene kord, kui midagi näeb ka hommikusöögi moodi välja, et siin siis peaks olema mingisugune kauss, kus on siis kohalikud puuviljad. Ma eeldasin, et siin on natuke rohkem kui ainult õunaviilad. Ja siis mingi ise tehtud müsli ja siis jogurtid natukene põhjas. Et kõik see kokku koos kokaga läks siin siis maksma 8,50. Koht oli iseenesest mõnus. Aga oleks soovinud natukene suuremaid portsjoneid. Et see hommikusöök kahtlemata oli tervislik, aga seda oleks võinud olla natukene rohkem. Ehk Hontasesse on siit veel endiselt 2 kilomeetrit.
ja mu plaan on, et teen ka seal ühe pausi, võtan tassike teed, mingisuguse võiksi ja siis sealt on veel 10 kilomeetrit minna. Ja siit ära minnes öeldakse sulle veel ka aitäh, et nende juures peatusid. Ma olen mingisugused külakesed vahepeal vist maha maganud, sellepärast et nüüd me oleme jõudnud Fontanasse. Selle Fontanasega, mis siis jääb mu sinna selja taha, on selline lugu, et see on oma nime saanud mingisuguste mitmete veesilmade või siis allikate või ma ei tea mille järgi. Ja kunagi olla sealpool, kus ma tulin, suur tühermaa ja olnud probleeme huntidega, et neid olnud nii palju ja jooksnud karjade kaupa, nii nagu tänapäeval võib näha lambaid karjamaal. Ja seal külas isegi oli ööpäevaringne valve ja hoiti just valvet huntide vastu, kes siis öösel tahtsid külla tulla inimesi murdma. Ja ainuke viis, kuidas siis seda teed pilgrimitel soovitati läbida, oli päeval. Siis, kui ümberkaudsed tahtsin öelda talunikud, aga no kes iganes siin karjatasid oma lambaid ja asju. Et nendel olid suured koerad ja päeval siis hundi probleem oli enam-vähem kontrolli all või nad ei tikkunud siis niimoodi ligi. Et igal juhul selline lugu on seotud selle Fontanasega, kuhu me just jõudmas oleme. Vahepeal nägite ka taustal 2 inimest läks mööda, et need on need samad soomlased, kellega eile ühes samas alberges koos olime. Nemad jäävad siia Fontanasse lõunat sööma, mis mõnevõrra ühtib minu teeplaanidega, et eks me siis aja juttu ja vaatame, et kellel millised plaanid edasi on. Välisime selle kohas. Saime siis järgmise hommikusöögi. Siin on liha, natuke juustu, saia, mis on soojaks lastud ja on näha, et teetassid on muutunud oma kuju. Ja tavaliselt ennem olid metallist, millega valad sangaga, siis nüüd on siin päris tass, suur tass. Olen siis parasjagu lahkumas Fontanasest, kell on saamas 1. Järgmisesse kohta on 9, ma ei tea, kas oli 0,1 või 0,8 kilomeetrit, ma arvan, et 9,1 kilomeetrit Castro Jeesits. Ja see on palju suurem koht, seal on albergesi jalaga segada. Kui ma jälle ei eksi, siis kas oli neid mingisugune odavamas hinnaklassis 4-5 tükki. Peab vaatama, millise kasuks me siis otsustame ja kas siia vahepeale ka midagi jääb. Vähemast selle Camino Ninja rakenduse järgi, mida mina kasutan. Siin liiga palju ei ole, võib-olla oli üks väiksem külakene. Aga vaatame. Ma arvan, et täna on mu kogu selle Camino kõige rahulikum päev olnud. Esimesel päeval kirustasin suure entusiasmiga Saint-Jean-Pied-de-Pordist Orissoni poole. Sealt edasi saime kokku juba Jay'ga. Siis 3-4 päeva oli pikki 30-kilomeetriseid päevi. Ja siis me ei peatunud. No õigemini peatusime küll, aga me ei võtnud nii palju aega, kui võib-olla oleks võinud. Et pigem oli ikkagi kogu aeg kiire tempo peal ja järgmisesse kohta. Siis Antoniga läks umbes samamoodi, et Anton võttis üle minu tempo, mis minul veel Jay'ga koos olemises sees oli. Ja siis läksid Antoniga teed lahku, tegin selle maratonpäeva. Ja täna ma arvan, et ma olen kõige aeglasem
sellel rajal. Vähemasti mina ei ole kellestki mööda läinud. Minust on nii mõnedki, kes ennast nii-öelda aeglaseks nimetavad, mööda läinud. Ma ise tunnen, et vaikselt longin, võtan palju rohkem aega filmimiseks. Ehk varem võib-olla need videod olid natukene hektilisemad, et mingisugune pilt sealt, mingisugune pilt siit. Ja täna ma olen proovinud olla rohkem süstemaatilisem, et iga küla, mis ette jääb, siis filmin, et nüüd jõuan sinna külla. Külast välja minnes jälle samamoodi, et nüüd lähen külast välja. Et ja siis muidugi olen püüdnud ka, kui seal giidiraamatus midagi asjalikku räägib mingisuguse koha või legendi kohta, siis olen ka proovinud selle ümber jutustada. Et kes neid videosi on algusest peale vaadanud, siis võite mulle märku anda, kuidas tänane video teile paistab, kas liigun õiges suunas, kas peaks midagi tegema teisiti, kas võiks millestki rääkida või mingisuguseid kogemusi jagada. Andke teada, saab seda arvesse võtta ja see pakub ka siia mesetasse siis tegevust, kui neid maalilisi vaateid enam võib-olla nii palju ei ole, mis seda elevust ja huvi tekitaksid. Ma arvan, et see koht, kuhu ma jõudmas olen, on San Antoni kloostri või kiriku varemed. Lähme vaatame seda lähemalt. Siin on üks ebatavalisemaid albergesi. Siin puudub elekter, soe vesi. Siin on olemas ainult minimaalselt hädavajalik. Ja koos küünlavalgel süüakse siin koos õhtust. Siin kiriku välisseinas on siis mitmed sellised nišiga õõnsused. Ja ma saan aru, et need on siis mõeldud selleks, et kunagi asetati siia toitu vaeste jaoks ja see Saint Anton on siis pühak loomadele. Ja üle Hispaania toovad inimesed siia oma lemmikloomi mingil kindlal päeval õnnistama. Ja mis iganes päeval see Saint Antoni päev siis on. Ma päris täpselt ei tea, miks need pingid siin on ja miks need vaatavad sellisele metallist kujukesele otsa. Kuid tõenäoliselt see mingisugune elu üle järele mõtisklemise koht ole. Siin selle Saint Antoni kiriku juurde käib ka selline lugu. Püüan seda edasi jutustada nii hästi, kui ma seda mäletan ja aru olen saanud. Aga igal juhul see kirikukompleksi hakati rajama 11. sajandil. Ja siin olid mingisugused 3. sajandis pärit reliikviad. Ja olla siis selline lugu, et keegi toonud siia oma tütre, kellel olid leepriaga ehk selle pidalitõbisusega väga sarnased nähud, mida siis hiljem hakati tuntma nime all nagu Saint Anthony's Fire. Igal juhul
olla see tüdruk tulnud siia reliikiate juurde ja siis ta saanud imekombel terveks. Aga see haigus, mida ta põdes, see ei olnud mitte leepria, vaid see on, inglise keeles on rye, äkki on nisu, ei tea, võin eksida. Mingisugune saileib, mille peal siis levib mingisugune seen ja see haigus on sellest seenest põhjustatud. Ja siis see koht saigi populaarseks kui koht, kus osatakse siis seda haigust ravida. Kuigi tegelikult siin tõenäoliselt midagi erilist ei tehtud ja see põhjus, miks inimesed terveks said, oli pigem see, et neile mõjus hästi siia jalutamine ehk see füüsiline koormus ja siis tee peal joodud vein. Aga tänasel päeval pakub see ühte kahtlemata unikaalset alberges ööbimise kogemust ja kes otsib sellist, ma ei tea, võib-olla õige sõna on, Jumala lähedust, siis see on kahtlemata koht, mis enda jaoks välja valida ja ära proovida. Oleneme nüüd lähenemas tänasele lõpppeatusele, mille nimi on Castejoaries, mis kokku teeb päeva pikkuseks 28,8 kilomeetrit. Ja see koht ajalooliselt oli väga tegus. Siin koos elasid nii prantslased või frangid kui ka juudid. See oli oma aja kohta võrdlemisi progressiivne, sellepärast et karistus juudi tapmise eest oli sama nagu kristlase tapmise eest. Ja siia tekkis siis 5 erinevat kirikut, 7 palverändurite haiglat ja siin justkui peaks olema midagi, mida vaadata. Me ees näeme ühte kirikut, seal üleval on kindlus, et kui me neile lähemale jõuame, siis ehk õnnestub ka midagi nende kohta välja uurida ja jagada. See meie ees peaks olema 13. sajandist Iglesia de Santa Maria del Manzano. Ja sellega seotud on üks legend. Nimelt olla Maarja siis Saint Jamesile, ehk eesti keeles on ta vist Jaakob, kuskilt õunapuu otsast ennast ilmutanud ja see ehmatanud selle Jamesi hobust niivõrd, et see tõusis tagajalgadele ja siis uuesti esijalgadele alla tulles tegi seda nii tugevasti, et hobuse kabja jäljed on siis jäänud sissepääsu ette. Lähme vaatame selle üle. Otsisin, mis ma otsisin. Ei leidnud mina seda õunapuud ja ei leidnud mina ka neid kabjajälgi. Aga lugu iseenesest on ju sellele vaatamata tore. Kuigi eks neid välja mõeldud lugusi on siin välja mõeldud igasuguste imelike asjade kohta ja ilmselt kõigile neile on ka äärmiselt praktiline seletus. Aga on nagu on. Nii, seal mäe otsas on siis San Estebani kindlus, mis peaks pärinema isegi Julius Caesari ajast. Seda ma ei tea, kas ta ise ka päris füüsiliselt mingit rolli mängis. Aga tegemist on siis väga heal positsioonil paikneva kindlusega ja seda kasutati siis selleks, et valvata Galiciasse minevaid teid ja Galicias on siis hästi kullarikkad kullakaevandused.
päris huvitavad puitkonstruktsioonid ja lisasambad siia paigaldatud. Ilmselt tegemist on ülemisi vana hoonega. Tasub esimesena kohal olla, sellepärast et siin on pesu kuivatamiseks ainult selline väike nurk ja kes on esimesed, on selle juba täis toppinud. Ja lisaks on küsimus, et kuidas see päike siia nurka paistma hakkab. Ehk minu otsus on, et mina ilmselt täna ei pese, sest homseks need ära ei kuiva ja õnneks mul on 3 paari. Siin on siis ühisköögi osa, lauakene ja siis potid. Duše ja WC-sse on siin muidugi hulgi, see on ainult üks nendest. See vist on meeste ja naiste pool ja vets ja duš on koos. Siin on selline väikene üldala kohe sisse tulles, mingisugused kapid. Ei tea, kas see on siis need, kes siis kasutavad seda donkey service'it. Ja siis siit üles läheb magamistuudesse. Või vähemalt ühte nendest, sest korrus allpool on samamoodi. 근데 식당이 안 돼 있어. 응?